Bienvenue à tous dans les plumes féminines. Je suis Farah et aujourd'hui je vais vous faire découvrir 10 poèmes de la poétesse japonaise Onono Komachi. On les lira comme un chemin intérieur. Alors sans plus tarder, on libère la plume et on fait place aux mots. Utatane ni koishiki hito wo maitechi yori yumecho mono wo Tanomi Someteki. Dans ce demi-sommeil, j'ai entrevu mon bien-aimé, et depuis cet instant, je commence à me fier à cette chose appelée rêve. Le utatane, l'état de demi-sommeil involontaire, représente la transition entre l'éveil et le rêve. C'est l'endroit précis où le désir a la capacité d'invoquer l'être cher. Ce n'est pas un rêve recherché, c'est une torpeur qui étonne. C'est exactement dans cette faille que quelque chose bascule. À partir de ce moment, le réveil se transforme en une puissance à laquelle on se confie. Hito ni ama wo tsuki no naki ni wa omoyokite munie hashiri ni kokoro yakekari. Cherchant ta rencontre, une nuit sans la lune, réveillée par ce feu qui brûle dans ma poitrine, mon cœur entier se consume. La nuit sans la lune ne représente pas uniquement le vide obscur. Au sein de la société eiyanienne, les rendez-vous amoureux s'est déroulés dans l'obscurité, éclairés par la lumière de la lune. Sa présence manquante rend la réunion physique irréalisable. Selon Donald Keene, auteur de l'Anthology of Japanese Literature, Allen et Unwin, 1955, le terme Munie Hashirihi, qui signifie feu qui court dans la poitrine, est d'une violence corporelle rare dans le waka. Il ne s'agit pas d'une métaphore relative à l'âme, mais d'une image évoquant la chair en flamme. Itosemete, koishiki toki wa, mubatama no yoru no koromo wo kaishete sogiru. Corps et âme animés, plongés dans ces précieux instants, je retourne à l'envers mon vêtement de nuit noir, comme une perle d'Ulysse. Retourner son vêtement de nuit était une pratique folklorique réelle dans le Japon eïanien, un rituel pour faire venir l'être aimé en songe. Cela sera confirmé par Laurel Rasplica-Rhode et Marie-Catherine Ankinius, auteur de Kokinshu, A Collection of Poems Ancient and Modern, 2017. Le mubatama, graine noire et ronde du lys des vallées, et le makura kotoba de la nuit. Makura kotoba, littéralement mot oreiller, est une épithète fixe de 5 syllabes qui précède toujours le même mot, comme une aura sensorielle posée avant lui. Traditionnel et issu du manyoshu, il peint sans clarifier, il suggère sans désigner. Elle lui confère une qualité tactile, dense, presque sensorielle. Et Itosemete ne dit pas l'animation, il dit l'insupportable, le désir à son paroxysme. Koishikoba kitemo miyo to wa omumono wo kimi ga temi ni wa yenu bakari nite. Si tu me désires, viens me voir, me dis-je en mon âme. Mais par égard pour toi, car seules mes pensées s'expriment, je reste dans l'invisible. La poétique amoureuse de l'ère Heian est centrée sur le conflit entre le souhait d'être remarqué et l'impératif de rester dans l'ombre. Les analystes y voient une sorte de fierté heurtée. Komachi aimerait appeler, mais se retient par considération. Kimi ga tame ni wa, pour que ce soit mieux pour toi. L'absence de visibilité n'est pas synonyme de défaite, c'est une sorte de dignité, peut-être même
un pouvoir silencieux. Aru no yo wa mada akeki no ni omoi tsutsu noreba kari ni mo kietsu arikeri. Dans la nuit de printemps, l'aube à peine naissante, ta présence sur moi, fût-ce seulement en pensée, tu n'as pourtant pas disparu. L'aube eyanienne est l'heure des séparations. Les amants de la cour se quittaient avant le jour, avant que les servantes ne les voient. Ici, quelque chose résiste à cette loi. La présence de l'autre, même réduite à une pensée, refuse de se dissoudre avec la nuit. Kietsu arikeri, tu n'as pourtant pas disparu, et peut-être la plus douce obstination de tout le corpus de Komachi. Hiromie de utsuru mono wa yononaka no hito no kokoro no hana ni suarikeru. Sans être visible, ce qui s'estompe et fane au fil des couleurs, c'est cette fleur qu'on retrouve au plus profond du cœur des gens. John C. Carpenter, conservateur et historien de l'art japonais au Metropolitan Museum of Art à New York, met en évidence le paradoxe principal. Hiromiede signifie sans que la couleur soit visible. Ce qui se transforme dans le cœur de l'homme ne porte aucune marque visible. La trahison, l'usure, l'oubli se déroulent en silence. Joshua S. Mostow, professeur de littérature japonaise classique à l'Université de Colombie-Britannique, y lit une réflexion sur l'inconstance de l'amour. On peut également y percevoir un portrait indirect de Komachi, observant en elle ce qu'elle perçoit chez les autres. Tsukimietsu, ame no furuyo wa, omoi o kite, munie asheri hini, kokoro yakekari. Le ciel verse ses pleurs, et la lune reste secrète. Je me remémore le feu ardent dans ma poitrine qui a laissé mon cœur en cendres. Ce poème recopie presque intégralement les 2 derniers vers de Hitoni Awamu. Les philologues, spécialistes dans l'analyse historique, grammaticale, linguistique des textes, identifient soit une variante intentionnelle, soit un onkadori, un emprunt au poème source, sur son œuvre personnelle. Dans Hitoni Awamu, la lune est absente. Ici, elle est dissimulée par la pluie. La lumière existe, elle ne peut juste pas être captée. Et le feu intérieur s'est éteint. Il ne reste plus que des cendres. Ima wa tote wagami shigeru ni furi nureba katoba no hasae usurori nikeri. Au cœur de cet instant, là où tout mon corps se recouvre, sous l'averse d'automne, même les feuilles de mes mots, tout doucement, s'abandonnent. Le terme shigeru est non seulement un kigo d'automne, mais aussi un kakekotoba. Il fait écho à furi, chute, et yonifuru, vieillir dans le monde. Certains commentateurs soulignent que le terme itsurori est en lui-même un concept instable, oscillant entre itsuru, se décolorer, et ori, rester. Le mot est en suspension, à l'image des feuilles-mots qu'il représente. L'expression « feuille du langage » est l'une des représentations les plus fidèles de toute la poésie de l'époque Heian. Aki no yomo, nanomi narikeri, auto yeba, kotozoto monaku, akenuru mono o.
Dans la nuit d'automne, longue, dit-on, de renommée, à peine tu es là, en moi, tout cède doucement. Oh, l'aurore est déjà là. Helen Craig McCullough, l'auteur de l'anthologie impériale Kokin Wakashu, The First Imperial Anthology of Japanese Poetry, Stanford University Press, 1985, souligne que Komachi est l'une des rares poétesses du Kokinshu à déconstruire plutôt qu'à reproduire les clichés. Selon le dicton Nanomi Narikeri, qui signifie littéralement « ce n'est que de nom », on ironise sur les conventions. La longue nuit d'automne, souvent associée à l'attente amoureuse, passe tout comme les autres. Akenuru Monoo est une observation presque résignée, une sorte de constat établi. L'aube n'est attendue, elle est déjà présente. Finissons maintenant par le poème sans doute le plus connu de Onono Komachi. Hana no iro wa utsure ni kerina, itazura ni wagami yo ni furu, nagame seshimani. La couleur de la fleur s'est peu à peu estompée, tellement, vainement, elle est déjà tombée sur moi, sans vraiment m'en apercevoir. Mosto qualifie ce poème de prouesse technique. Itazurani, en vain, peut altérer le vers précédent, le suivant ou les deux à la fois. Furu oscille entre chute et vieillissement. Nagame balance entre mélancolie contemplative et longue pluie. Tout est déjà réalisé, ce n'est pas une menace future, mais une réalité. La beauté, l'envie, le temps se sont écoulés pendant qu'elle détournait le regard, pendant qu'elle existait. J'espère que ce format vous a plu et vous a donné envie d'en apprendre un peu plus sur cette femme mystérieuse, parce que derrière chaque vers se cache une existence entière à explorer. Une voix, une femme, une histoire qui reste à découvrir. Car ce que les poèmes expriment, la biographie, elle, le révèle. C'est donc ce qui vous attend dimanche sur cette chaîne. Je suis Farah et sur les plumes féminines, la plume ne s'arrête jamais d'écrire.